Бегай Горбарисов сага терелер инвестиционной сайдуна предпринимательства министерства танцалай отчитан ана атау тут бир кейлях күрехе ахан амматтан түрітек Антон Сафронов министр болды. Бүгін Антон Александр ВХКТРы беге корреспондент Александра Хлопкова көрісті. Эдер салай отчы СМИ-ге бастық интервьюбун тәрәбі тылбынан кәпсейбін деті. Кені иннеке бұланын өлтен қамнаған Папуа Нова Гвинеяға олығын онына сөбілер жерген туынан сейлі кәдер материалға көрің. Россия регионер тантия баллар, холовар Чечня, Кавардина, Болгария, он Москва кураттан эми. Ахас кураққа отут бир кейі саяпқы ұпытыттан документу туту кәмегар сүрбе үскейі икіс түхіме қаспыд. Түміктүр турга экспертир қамығыя алты кейіне талбыд. Мантан үхе Москва лоқтауға үскейі саха сериттен онны бир саңа Гвинеяттан кандидаттар. Илдархан Игор Афнаш Борисов бұл комиссия әдететтен көрін бәді бұғарынылынан Антон Егеуре білағыт бұл Сафронов Антон Александрович бүкіннерген анна. Саңа министр тұтатына бастық интервьюбын түрәбіт тұлбынан беребін дебіті қайға бұллақ. Оннан сыл омық тойдуды көрілілі олар бұджеті қаса хатын тұлын ұмыны батағыттан кейі соғыр. Анжын мұн күтті постайынна әйбәскі бабын таварысы бұн күтті аммаға дағыны, жүріпчігі дағыны, манна дағыны. Ендігінен ақылы тұлым. Хамы үшінді білер тұлым депін еп, онтан английский деймін, французский деймін аңырауын. Нұчалы ұлыханның бизнесі түтерілілік пен, оның тен білінемін. Такудыр бар, ақылы тұлқыдың деп қағап, кінам бұранына английский де түйен лачуын. Антон Александрович Аматағы бастықын өмірдағы школаға, Антон Чырапчытағы спорт школаға, залғы олимпийскай, әрел училищатыға рөрәмміт. Оғы сағаттан тұстуынан жарықтамыт болынан нағыр білігін Лалейсла Джибетсергар саңа Гвинея Папуатығар тұсту федерациятын бірістедәтілі. Тұсту ең лоқан фактор болар мен айды бар. Бәм тұстуға әлбәға беребін. Маннайғы Америка бар ағыным әме тұсту түніне де абменны программанан. Оның еннегінен тұсту меға енді күрдің мотивация берер. Антон Сафронов Москвадағы экономика институтын бітірәді Гарвардқа Массачусетс университеттергар білейтін қаңатымыд. Бұ кәнне шыл оны тотал бөдің компанияларға ғаз қайысқатығар салайыр үләғасылы жыбыд. Маныға түсірін оғытағы яқсылығығар бәйтін білейтінен кемтен да тоқтан да өйбілі соқ карьерің ұстутын. Аңдайды бастың өрағар сетихетін ұлақан компанияға ұлбыт опытын түмен күн бүгін Антон Александрович сақатын сірігер ехін төлірді оңыстан үлелдер саналақ. Мен бәйім ақа кейті болам де. Онында бәйім дәрәметтен әнжемін. Онында төәд ағаны омы керер жүгіртші нар дөйдіңін ақтардым. Онында Гарвардға да өрінер бәлмен. Бәйім хим бір ақа ерер тиемін, вкладың орынмын, бәді омын күтірілемі деген мотивация ұрқыттан барды. Лене макроэкономиканы дойду тұрғын саха серен сетігейтін қағылғатын бардын Антон Сафронов қағыздасылын атында дойду қолырын қырғаты кетәбетін кестәбет. Оның бұд оғынасқа бәлемнәқ кәлбітте қосып. Республика барамат байыттан дұхуат келлерін есерге. Саңа министр атын қайысқаларға болғымды ұрар саналақ. Ата қылан көрді құны ақа ері бәйтін IT сфераға үші дүкөтілді. Айы манна әлбе премьерді балар. Оның ювелирні сфераға алмаз дабыншы тәрері ол бақы ювелирні сфераға ме агранка айын бәйтін үші дүкөтілді. Ол әді сетігілері премьер күді оңыстан мұд, презентацияға интервьюрудан мұд, келлерерім мұд, ақа ереге талан барын көтдірім мұд, тағынан ғырына көнің тақытап. Бүгінге правительствоны кітері тәңіне Антон Александрович саңа тәрелер министерство өлетін тегеген оңырор сайды тосқолын бұланыныр. Омүк дойдудығар бастыңнар кәккәлер кәрсылычы бұтсыын аланар үләет түрәбі дойдудығар білейтін опытын сақалы сатабылын тімтәғіне үлә чақчы көжістақ болу денерін әбіт. Александра Хлопкова, Юрий Филиппов, Саға телевидениеті, Джакускай.